את השמיים ואת הארץ.
הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. Shabbat Shalom, welcome to Beth Torah campus. If you are so kind, turn to page 25 for Lechu Neranena LaAdonai. לכו נרננה לאדוני, נהריה לצור אישנו, נקדמה פניו בתולה, בזמירות נהריה לו, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל הארץ, אשר בידו מחלקי הארץ את תועפות הערים. יולי ילי נהריה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נהריה לו, כי אל גדול אדוני
ומלך גדול על כל הארץ אשר בידו הארץ ותואבו הערים יולי לי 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 Let the heavens rejoice and the earth be glad. ישמחו השמיים, bottom of page 26. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. יירם הים, יירם הים, יירם הים, יירם הים, יירם הים מולו. יירם הים, יירם הים, יירם הים, יירם הים, יירם הים מולו. יירם הים, יירם הים, יירם הים מולו. יירם הים, יירם הים, יירם הים מולו. זמרו לאדוני בכינור. We are now in the middle of page 30, and you can be helped with the transliteration. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה. בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה. בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני. יירם הים ומלואו, תבל ויושביו. הרים ירננו, יללי, יללי, יללי,
bottom of 32. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו ליער קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו ליער קודשו. לה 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 כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Please rise, if you are able to. Number of the page is 36. Hoy מזמור לדוד, ויבוא לאדוני ואלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בידות קודש, כל אדוני על המים, אין הכבוד הרים אדוני על מים רבים. איי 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 כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שומר ארזים, שומר אדוני ועל צי הלבנון, וירכיב לב כמו עגל, ולבנון וסגיון כמו בן רבים. איי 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 כל אדוני חוצב לבוטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני כל איילות ויחסוב יערות ובחלום כולו מרכבות. ילה אדוני למה בוריה שמה ישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז אדוני יברך ודמו בשלום. די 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 Rabbi Shimon ben Lakish taught, the day of Shabbat came before the Holy One and said, Creator of the world, every day has a partner. Sunday as Monday, and Tuesday as Wednesday, and Thursday as Friday. But I have no partner. So the Holy One replied, Israel shall be your partner. And when Israel stood at Sinai, God said to them, remember my promise to Shabbat, that Israel, you, will be your partner. Lecha Dodi likrat kala penei Shabbat nekabela, as we include to the Lecha Dodi the amazing, powerful relationship between God and the people of Israel through love. Lecha Dodi, page 23. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, שמור וזכור בדיבור אחד ישמיענו, אל המיוחד אדוני אחד הוא שמו, אחד לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו בנלכה, כי מקור הברכה בראש מקדם,
נשוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. אליך דודי לי קרקלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה ומצאי מתוך החרב לשבת בימי ככה והוא יחמול עלייך נגלה. אליך דודי לי קרקלה, פני שבת נקבלה. הייתם נערים מעפר קומיים שבגדי תפארתך מעל יד בן שי, ותלך מקורב אל נפשי עלי. אליך דודי לי קרקלה, פני שבת נקבלה. איי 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 לך דודי, איי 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 לי קרקלה. איי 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 פני שבת נקבלה. התעוררי, כי באורך ומאורי, אורי שידברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה. איי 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 פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשכחי ומה תהמי, ואחי יחסו אני ימי, ונבנתה עיר תהילה. איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה. איי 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 פני שבת נקבלה. והיו למשיסו שוסייך, ורחבו כל במלאייך, יחסיס עלייך אלוהייך. כבשוס חתן על כלה. איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה. איי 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 בני שבת נקבלה. ימי יינו שמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, על ידי הפרצי ונשמחה ונגילה. איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה. איי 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 פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה יללה. איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה. איי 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 פני שבת נקבלה. איי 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 לך דודי, איי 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 לקראת כלה. איי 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 פני שבת נקבלה. לה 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 You can be seated, please. Psalm of the day, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. אוי להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת.
טוב להודות. ולזמר ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר. טוב להודות. ולזמר ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. Bottom of 44. צדיק כתמה יפרח, כארז בלבנון יזכה. סתולים בבית אדוני, בחצות אלוהינו יפריחו. צדיק כתמה יפרח, כארז בלבנון יזכה. סתולים בבית אדוני, בחצות אלוהינו יפריחו. עוד ינובו בשיבה, תשני ברעננים יהיו, להגיד ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. צדיק אדמה נפרח, כארז בלבנון יזכה. סתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. צדיק כתמה יפרח, כארז בלבנון יזכה. סתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובו בשיבה, תשני ברעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו, ולא עוולת בו, ולא עוולת בו. 46. אדוני מלך. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוזי תזר. אב תיכון תבל בל תימות, אב תיכון תבל בל תימות. נכון כי שכה מאז, אוי מעולם אתה. נעשהו נערות אדוני, נעשהו נערות קולם, יישאו נערות דוחיים. מקולות מים רבים, אדירים משבר ים. אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. אדוני לאורך ימים. מקולות מים רבים, אדירים משבר ים. אדירים במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. Call to worship known as Baruch can be found in page 52. Please rise as we open our ark. 52.
Yada lai lai lai, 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 yada lai lai lai. Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam va'ed, Le'olam va'ed. Yada lai lai lai, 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 yada lai lai lai. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מרי ורבים חוכמה פותח שערים בתבונה משנה איתי ומחליף את הזמנים מסדר את הכוכבים במשבר היום כי כרצונו ביום ולילה גודל מפני חושך וחושך מפני אור. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם is in page 60. May you never take away your love from us. Praise you, God, who loves you people Israel. אהבת עולם בית ישראל עמך אהב את התורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו וקומנו נשיח בחוקך ונשמע בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו באורך ימינו בהם נגה יומם ולילה יומם ולילה וברכת אסר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווה היום על לבביך, ושיננתן לבניך ודיברת בם, ושבתיה בביתך ובלבתיה בדרך ובשופטיה ובקומך, ושבתם לעוד על ידיך, והיו לטודפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך.
Shema Yisrael continues silent till the 80 and 82. Adonai Elohechem Emet. True and certain is that there is one God, and there is none like our Lord, is God who redeemed us from the might of tyrants and delivered us from slavery to freedom. Great are the things that God has done. God's wonders are without number. Michamocha ba'elim Adonai, who is like you, God, among the mighty. Middle of page 86, Hebrew and transliteration. Taradan, tu. Yada la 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 yada la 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 yada la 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 yada la yada la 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 yada la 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 mi kamocha ba'elim Adonai mi kamocha netar b'kodesh Torah tehilot osef מלכותך ראו בניך ובוקי הים לבני משה זה אלי עלו ואמרו אדוני ימלוך לעולם באור ידה לי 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 ידה לי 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 ידה לי La da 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 ya da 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 ונאמר כיפת אדוני את יעקב ויהלום יד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל la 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 yada la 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 yada la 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 yada dam yada da Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמיתנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמיתנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו שוקת שלומך ותהיינו טובה מלפניו. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. פרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום הפורס סוכת
סוכת שלום. עלינו ועל כל עמו. עמנו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. אמן. פרוס עלינו סוכת שלמיה ופרוס עלינו סוכת שלמיה ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים ועל ירושלים ירושלים אמן. You don't know what's behind the scenes. When she came, I say, you need to do this. No, I don't know how to do that. So this is when she doesn't know how to do that. Can you do one more, Veshamru Ben Israel, for us? Yes? Let's do that. Please rise if you're able to. Veshamru. 96. Veshamru. שמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדור את הברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדור את הברית עולם בני ישראל אותי העולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת בתור את הברית עולם ושמרו בני ישראל ואת השבת לעשות את השבת בתור את הברית עולם שייתם פנים עשה אדוני ואת שמה ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת בתור את הברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת בתור את הברית עולם יום השיר שבת אי נפש שבת בי נפש שבת ביום נפש ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת בתור את הברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת בתור את הברית עולם Mia Romai, our bat mitzvah girl. Chatzi Kaddish. יתקדל ויתקדש שמי רבה Amen. ועלמד יברך חירותי וימליך מלכותי וחייכונו ויומייכונו ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמיה יתברך. יתברך וישתבח יתפאר ויתרומם וינשא
ורשע, בריחו, נהיה לה מכל ברכתה ושירתה. צוש בחטא ונחמתה, תמידה בעלמה, ואמרו ויאמרו. אמן. La da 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 Adonai. La da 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 Sefatai Tiftach. La da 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 Ufi Yagid Ufi Yagid Tehilatecha. Yalalai. Adonai, la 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 la, Sefatai Diftach, la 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 la, Ufi Yagid, Ufi Yagid, Tehilatecha, la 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 la, Adonai, la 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 la, Sefatai Diftach. La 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 Ufi Yagid Ufi Yagid Tehilatecha. Yada la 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 Adonai. Yada la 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 Sefatai Diftach. Yada la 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 Ufi Yagid Tehilatecha. Silent Amidah, pages 110 to 118, body, soul's mind to Yerushalayim, and you are home, or wherever you are, and you don't have a book. All those who are joining us for the last 2.5 years through live stream, include your silent meditation. 110 to 118, silent Amidah. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל יושבי תבל, ואמרו
Kaddish Shalem 134. Yid karav garash shmei rabam. Amen. Yom v'achritim el michmal chutei v'chaychon v'yom echon v'cherech v'beit shabbat v'zman karivim ru. Amen. Amen. Yishmei rabba mevorach li'olam u'yom maya yibarach. Yitbarach v'yishtabach v'poar v'yitromam v'yitnasei v'yitadar v'yitala v'yitala shmona kule shaber v'yichu v'yeila mikol b'chata v'shirata tushbechata v'nechemata v'mermayam v'yimru. Amen. תתקבל צלותינו ואותנו ישוע קרם אב נשמע ימרו אמן. יהי שלמה רבה משמע וחיים עלינו ועל כל ישוע ימרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל וימרו אמן. Together with the Romai family, we will now include the Kiddush, sanctification of time. Congregation, please rise, page 142. 142. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Bore peri akafen Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher קידשנו במצוותיו ברצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון הקהילנו זיכרון במעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים כי אנו בחרת נחלתנו ברוך אתה אדוני ברוך שמו מקדש השבת Amen. L'chaim, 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 l'chaim. You can be seated, please. Shabbat Shalom. So this song requires that we all sing. So I hope that's okay with you. I hope you've been warming up your voice and taking voice lessons throughout the week, preparing for this moment. It's a melody that you may know, and if not, that's okay because the words are so easy. Repeat after me. Yai lai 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 lai. Yai lai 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 lai. That's all you have to know? Too hard. The words are Olam Chesed Yibaneh, which means that the world will be built from Chesed with kindness. And the song is in honor of our matriarch Sarah, the life of Sarah, which we read this week, Chayei Sarah, who opened her tent, who opened her home, and who poured out Chesed from her heart. And the world is built on Chesed. So you remember your part? Yadai lai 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 Olam chesed yibaneh Olam chesed yibaneh Olam
חסד ייבנה. עולם חסד ייבנה. יללי, לי, לי. I will build this world from love. Yadadai, lai, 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 lai. And you will build this world from love. Yadadai, lai, lai, la, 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 la. And if we build this world from love, yadadai, lai, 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 lai. Then God will build this world from love. Yada lai, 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 lai. Olam chesed yibaneh. Olam chesed yibaneh. La, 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 la. Olam chesed yibaneh. Olam chesed yibaneh. Yalalai, yalalai, la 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 la. One last time. I want to make a suggestion to you today. It's a very simple one. It will cost you $7, $8, or maybe $10 at the most, in a couple of minutes every night. But I believe that this suggestion has the power to enhance and enrich your life. But before I tell you what it is, I need to explain to you where my sermon ideas come from. The person who taught us how to prepare sermons when we were at the rabbinical school was Rabbi Tuvia Friedman of blessed memory. For those who know, he was Rabbi Marshall Meyer of blessed memory, father-in-law. He used to say to us that his teacher taught him that the ideal sermon has 3 characteristics. This is what he said. It should be new, because no one wants to listen to an idea that they have heard many times before. It should be you, because ideally a sermon ought to come out of your own life experiences and out of your own soul. And it should be true, because the purpose of a sermon is to teach a valid and valuable lesson in how to live our life. Then he will say, it's nice if you can give a sermon that it's new every week, but that is very hard to do. And the truth is that if you say something that no one has ever said before, it's probably wrong. And then he would say that it's nice if you can give a sermon every week that is you, that comes out of your innermost being. But that is very hard to do every single week. And it's better to share a profound truth that you have learned from someone else than it's to teach something obvious or meaningless, because it comes from your mind. And so he will say, my advice to you is the following: give a sermon that it's new whenever you can, and give a sermon that it's you whenever you can. But if you have to choose, it is much more important to give a sermon that is true than it is to give a sermon that is new or that is you. And so that is what I try to do in my sermons every week, and every other week, sometimes twice a week. If I can give a sermon that is really new, I am pleased. And if I can give a sermon that comes out of my own life experience, I'm very pleased. But what I try to do every week is give a sermon that is true. And if it comes out of the insight of somebody else, I will acknowledge that. For I believe that to be true is more important than to be new or to be you. The sermon that I'm going to give today comes in response to a project that my wife Gisela developed 5 years ago. Here we go.
If you are like most people, you probably spend more time thinking about your problems than you do thinking about the good things in your life. It makes sense to do this because problems need to be paid attention to. Good things are just good. So, of course, the bad stuff ends up getting more of your attention. That's the way she described the project. Encounter gratitude. Encountering gratitude has been one of the most valuable discoveries in my life. As Cicero said, gratitude is not only the greatest of virtue, but the parent of all others. I've come to understand that no problem affects my whole life, though it may seem all-encompassing. I understand that my daily loving-kindness meditation and my journaling about gratitude are healthy ways to connect with the present moment. Expressing gratitude helps bring you to the here and now. Pain exists and is part of our journeys. Complications, storms, illnesses, regrets, losses, failures, ups and downs, and accidents are all part of life. When we work on acceptance and gratitude, the struggle ends and we embrace clarity and calmness. The bad news is that pain never ends. The good news is that cultivating attitude of gratitude can help you overcome suffering. The pain may still be there, but the suffering becomes a choice. If you commit to this process, peace and serenity may accompany your days. The next step, I'm not selling the book, I'm just showing you. The next step suggests that you do a simple exercise, that you write down something nice that happens to you each day. A word, a sentence, a paragraph. The rest of the book consists of nothing but one inspirational quote. Blank 23 lines of blank space on each page with a place to fill in the date at the top of each page. The size of the pages was reassuring. She was not asking for a novel. Actually, there wasn't room to say very much at all, which means you only have to jot down a paragraph or two. Just the briefest snapshot of when you felt lucky or thankful during your day. And the second intention with our journey with the reader was return to handwriting. Our script is like a second fingerprint. Each is unique, different, and our own. However, it is a thread that we have begun to erase as we use phones and computers. This is a pity. We don't use hand notes anymore or supermarket lists. Our calendars and everyone's contact information is all on our phones. And one day our kids will not even recognize our own handwriting. Do you remember your parents' handwriting? Or your grandparents' handwriting? I am sure. When you write in a diary, there is no corrector or spell check. It's a private encounter with yourself and the pen you use and your own decision to cultivate a new culture of gratitude in your life. When I read this indication, the debate that went on in my head went something like this. One voice within me said, "This is dumb. If you want to keep a journal, why don't you use your laptop instead?" And the other voice inside me said, "Don't fool yourself. You never type an entry every day, and you lose track of where it's located in all your files." The first voice within me said, "I'm supposed to write this with my handwriting? Who writes anymore? Be a big bother." The second voice within me answered, "What's so hard about using a pen? You kept a diary once when you were a teenager, didn't you?" The first voice inside me said, "Why should I write my gratitude down? Isn't it enough to just feel grateful without having to use a gimmick?" The second voice inside me answered, "Yeah, but maybe there is something to the recording of every act." As soon as I own it, I cherish it. And as soon as I started writing on it, something began to change. That's the surprising thing. The effect was immediate. I found myself noticing moments when I felt good and thinking, this will go on today's page. But then there would be another moment and I would find myself saying, no, this is a better item to record. And by the time I opened my book at bedtime, I had more gems to record than I had space for. And soon I had to write in shorthand to squeeze. But the greater revelation wasn't that there were more happy moments to record than I expected. It was that there was at least
One every single day. Before you start a journal, if someone had asked you whether you experience at least one moment of joy every single day, you would have answered no. And you would have been wrong. Because there were many such moments every day, page after page after page. Some were small, hardly worth mentioning, and some were big, really big. Even when you had a bad day, there was always a good hour, a good minute, shining through the mud. As the pages accumulated, people with the habit of journaling will tell you that sometimes they go back to reread, which had its own powerful effect. The habit of writing in a gratitude diary can provide you with a certain calmness inside, instead of the weight of the list of unfinished tasks and minor aggravation that used to fill your mind. So, what is the lesson that I would have you and I learn from it? I would have us learn that Thanksgiving is not just an annual event. It is what is ought to be a daily event. The Jewish tradition says that a person should say 100 blessings a day. That may sound like a lot, but try it, and you will see that it's not as difficult as you may think. Say the Amidah 3 times a day, and you will have 57 blessings right there. Say the Motzi before you eat, and the Birkat Hamazon after you eat, and you will have another dozen or so. Keep your eyes open and notice the sunrise and the sunset and the flowers and the trees and the ocean and the thunder and the lightning. You will have some more. Be conscious when you put on a new article of clothing, and when you open your eyes, and when you put your feet down on solid earth, and when you meet an old friend, and soon you will be well over the 100 mark. And what will doing that to you? It will turn every day into Thanksgiving Day. And that is really the whole idea behind the Jewish network of blessings, to make us aware of the moments that occur every day that bring us joy and for which we ought to be grateful. It's so easy to overlook these moments or to take them for granted. The blessings are a reminder, just as the gratitude journal is, that these things are not ours by right, but that they are a gift for which we should be grateful. The most cynical words I know in the English language are been there, done that. Have you ever said these words? If you have you ever thought about what they mean? Been there, done that means I've seen this before, and so why should I pay attention when I see it again? I saw the sunrise yesterday. Why should I not yawn when I see it rise again today? I have seen my baby try to walk before. Why should I be moved when she tries to walk again today and gets a little further before she falls this time? Been there, done that is the opposite of religion. Religion is the sense of wonder that we feel inside us when we see something that we have not created, that we have not earned, that we are not entitled to, that come to us as a gift, and that moves us to realize how blessed we are. And so this is my proposal to you on this, the Shabbat before Thanksgiving. Let this day be more than just a day for watching football and munching nasherai and eating the turkey. Let this be the day when we realize that we are the recipients of many blessings and that we ought to be thankful for this blessing. And then, in order to make sure that we do not lose this awareness, I urge you to buy a gratitude journal and to fill out a page of it. And list the moments when something happened that made you feel grateful every night. You will try? Please. And you will see if it works for you in the same way it does for so many. Shabbat Shalom. Please rise for 166. Alenu. לשבח לאדון על כל גלתי גדולה להוצא בראשית שלא עשנו כגויי הרצון ולא
ושמו. Before we include the Mones Kaddish, the family of Anna Maria Nudelman are thankful for her life. Ana Maria was a gentle soul, una bella persona con un corazón grande. She loved her family, she was adored by her family, and we have her sister, Marta Cookie Nudelman, today saying Kaddish together with Adriano Perticone, the nephew, one of the most virtuosos pianists we ever heard. En que el alma de la querida Ana María Nudelman pueda entrelazarse con Dios en paz. At the same time, Beth Torah mourns the life of Bernie Nisman. We extend our condolences to the Stern and Nisman families on the passing of longtime Beth Torah member Bernie Nisman peacefully during the week. May the soul of the people we remember today continue to be an inspiration for generations to come. We welcome the Schlein family as they came back just from Rosario for observing Shloshim for El Rey David. Mones Kaddish 184. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דיברה חירותה וימליך מלכותה. חייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב אמרו, אמן יהי שמי רב המבורך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה תמירם בעלמה ואמרו אמן שלמה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום ממרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. You can be seated. Greetings from our board of directors by our own president, Michael Kotzen. Shabbat Shalom. Thank you, Rabbi Roisman. Thank you, Cantor Marcos, our wonderful band, our audio-video crew, and our staff who are here, our new executive director, Jill, and Sandra, our director of our ECA, and a special mazel tov to Sandra and David on the marriage of their son last weekend. Very, very exciting, and we're also happy for you. We've only had our cantor here for about, 4 or 5 months now? But Mia, you can kick him out anytime you want. So anytime you want to come in and step in and help lead our service, we'll kick Cantor Marcos out the door. There's a secret passageway. You can go sit in the back. Because that was amazing, and I heard your bat mitzvah on Monday was amazing too. So on behalf of the board, mazel tov to you and your whole family on your wonderful bat mitzvah. And you may think I'm joking, but I'm really serious. Anytime you want to come up and help lead the service, even on Rosh Hashanah, it's all good. All good. Deal? Deal. Okay, perfect. So all of my announcements today are Thanksgiving related. So happy early Thanksgiving to everybody, first of all. And I just wanted to ask you, what did the Jewish mother turkey say to her misbehaved turkey children? If your father could see you now, he'd turn over in his gravy. Okay. So last week I was here, and one of our members, who of course didn't come tonight, came up to me and said, you know, the rabbi's sermon was much funnier than your announcements. Totally true. So I had to tell a joke, and it wasn't really funny, but I tried. Very short announcements tonight. First of all, as we do every year, we're having the Marvin and Scott Krutchik Thanksgiving food drive. Marvin and Scott were very, very active members here at Beth Torah, especially in our men's club. Scott's wife, Stephanie, is now the co-president of our sisterhood. And every year in their honor and their memory, we do this Thanksgiving food drive where we we purchase food for Holocaust survivors and homebound and elderly, and we deliver that to them in Miami. And that's every Thanksgiving morning on Thursday, which of course is Thanksgiving. So if you do want to participate in this, there's 2 ways to do it. Number one, you can sponsor a meal. You can go on our website, btb.rc.org, and pay to sponsor a meal.
And secondly, you can come Thursday morning. You do need to register in advance so we know who's coming, and deliver one of the meals to our elderly or Holocaust survivors. It's very meaningful. My family's done it quite a few years, and it's a lovely mitzvah to do. So if you can participate in that, that would be great. Speaking of mitzvahs, this Sunday at 10 o'clock, if you've pre-registered for this already, the Jewish Federation is hosting the Everything But the Turkey Mitzvah Project here at Beth Torah at 10 o'clock on Sunday. It's always a wonderful event, and we're lucky enough to be able to host it here this year. So anybody who's coming Sunday morning, we look forward to seeing you there. Mazel tov again to Mia and your family, and Shabbat Shalom. Happy Thanksgiving. Before we conclude, allow me to welcome all those who participate in the Rabbinical Assembly South Florida class to initiate themselves in knowing more and more and more about Judaism. Our own rabbi and teacher, Rabbi Farber, is the head of the organization. So you will stay for a Friday dinner, Shabbat, Seudat Shabbat, to the right. So when you leave the synagogue, to the right, Rabbi and Lori will be waiting for you to share an amazing night of learning and eating Shabbos meal. Adon Olam, creator of the universe, we are in page 188. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא להינשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה אדון עולם אשר הלך בטרם כל יציר נברא להינשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו לאף מילה בלי ראשית בלי תכלית ולא העוד והמזרח והוא אלי וחגוני וצורכם לי ויצרה והוא ניסי ומנוסי ונתוסי ביום אקרא אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא להינשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא בידו אבקין רוחי בידי אישה והעירה ועם רוחי יביאתי אדוני לי ולא יירא שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום ומבורך שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום ומבורך שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום שבת שלום ומבורך יבוא שלום עלינו אור יבוא שלום עלינו, אור יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, אור יבוא שלום עלינו, אור יבוא שלום עלינו ועל כולם.
Shabbat Shalom Uvorach, Tzedek, Tzedek, Tirdov, Justice, Justice, you will pursue the rest of your life. Shabbat Shalom. Hey, Shabbat Shalom. Hey, Shabbat